Shalom, quelle est la valeur intrinsèque des feux de joie qu'on allume avec Baromer? Réponse, il n'y a pas de source ancienne à ce feu de joie, mais il peut amener à deux choses extrêmement importantes. La première, puisque c'est, dit-on, en mémoire de Rabbi Shimon Bar Yochai, il faut donc nous renforcer à son exemple dans l'amour de Dieu, l'approfondissement de la Torah et l'amitié entre les êtres. Secondement, puisque nous sommes assis ensemble et nous chantons, renforcer l'amour entre les Juifs, la compréhension, l'entraide, malgré les dissensions d'opinion, le rapprochement des cœurs. Shalom.